Long live, long live. Long live, long live. Solid love. I am Doctor. Solid love. Marinai. Joto media orang fajar rumah joto orang belakan hambai maro, sarik jarawa, jeng kaisa Kha Dwmung ni panda kelainya bagi tini orang joto no fai manja pakai, jeng Kha Dwmung ni bagi jeng tini orang import lagi kelainya, jini Kha Dwmung ni hai, tini jeng Saimang kerja Khumulwng Digree college oh, jini aro tongne council member 7 jona, borong misago asumsa attack kelaijaga. Oh cokrom Mano Twywi Tsf sejawi tabo jengoro hipotol giplainai. Oh 7 jona ni bisingo tabo prai khorok buri moton belekena sago serious dokumenta khoroksa khorok ni tabo ago tolo thangjak borong no jeng x-ray khlaina hni tlangjak. Abon yagulote oisa jeng puila khobor mangkha je college council haye asumsa attack khlaite kya nei prai 15 থেকে 20 jona borok nangaro 7 jona moton council ni borok dukumangka nga jeng borok no thangai Khumulwng hospital thangai naikha naimane yagulo khoreng khortam borok te bike bike college phirok phakya principal malaina hanai nga principal malai mane yagulo tamungkha borok no koyjona college ni boro buku khoroksa video khlaika buskang nga kai chajagli yange boro khoroksa binia video no camera no set kani kisase yagrok puri khna amsu goino bo kobangma bono allegation rekha je bono buro khne nga bini yagrok baitha ka hairok khne allegation jaka bo abuku ni nga amno se principal thani bo saka jodi no ma tong hangkai je khlainai bono kahangka sasti rithung khne pia tamungkha allegation no jeng Saimang ka false allegation khne abono allegation no tuyei je allegation khaijane boro bini bumung angkai lisan de borma bono prai 15-20 jona moton borok asumsa bhaye akraman khalaikia amo bo principal ni biskangote police personnel botongo bin logi wapro angkai abono sejawo jeng beleken ma sejawo tai jeng tabo himboto khlailai tonglayo ini sinimong ang Tisf Vice President Bujak Mano Oh jaga je councilor boba hake yaktis khalane na kana bo ke saidaman tam yaktis sajaka abo tangi yaktis saka phatani borok tangi phai council ni borok no yaktis saka abo kahamkai jeng principal thang sailekya no salaimani pore principal jeng borok kaisa committee khaka borok amno investigate khlainai CCTV footage logo borok nainai amti hai angkai council ni borok pula thangi nogi kha je borok ni bench rok ulta palta khlaijak bench rok sabaijak nei chair rok sabaijak tabuk borong ni koksil chamung kai norok puila je social media o phai nukjagi samani a kok rok joto fake news viral khayo ni je site ngone amno ko tam kifil mungronai jeng tau khono jeng social media o jeng follow khlaimaya ko jodi no fake ngai tong hangkai police processor mo tong logibo dai college ni authority bo tong fake ya am to college authority saimano ke police processor mo tong jodi fake ngai tong hangkai police processor oro involve nga nangla khamo tai ni oro college authority bo committee khlaide nangla khamo disciplinary committee boro action nanan nangla khamo tabuk norok tamanai au pati mote je jeng to nayo je choi abono ngthong jodi no je college ni council ni borok jodi no bhul khulai dong hangka borok sasti mantho nga borok bhul khlai awai borok no jodi no false allegation bai ke phano buk hangkai
amuni bo kaisa action ungthung hangka hangka jeo bukhuk chini je bukhuk je khoroksa bin bung nalia salia bina allegation bo false dam na soy abo nai nai thu karon CCTV tongo buskango principal tongo borbo saimano o jinis bomti hai ngatabuk tamong na yingya amo borong saimanai